Bukan nama konco, Mabombo. Jangan takuat, manis lombo-lombo. Halo kawan-kawan. Kembali lagi saya membuat video reaction. Kali ini lagu yang saya akan buat dari Bung Grizzly. Ini rapper terbaik di kota Ambon juga. Saya suka sekali dengan dia karena dia buat setiap video-videonya tuh mengangkat apa yang ada di kota Ambon begitu ya. Saya sangat suka sekali dengan dia. Dia juga pernah buat lagu Mama-Mama Ambon dan sempat saya reaction juga. Pokoknya saya salut sekali dengan Kaka Grizzly ini. Untuk tidak berbuang-buang waktu lagi, langsung saja kita lihat ini dia, Bololeng dari Kaka Grizzly. Ya, tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk subscribe dulu channel ini supaya aku membuat reaction-reaction yang lebih baik lagi ke depan. Yaps, ini dia Bololeng dari Grizzly. Udah, keraskan dulu suaranya. Sebentar, sebentar, saya kelewatan di sini. Ini ada tulisan di sini di awal, telah dikerjakan sebelum gempa Ambon. Ya. Ghetto Side. Asik, ya. From Berkat Album. 4.20 PM. Ini sudah sore-sore ini. Ini rumah-rumah tua yang ada di Ambon. Jarang sekali baru ada yang punya rumah ini selain orang-orang yang tetap mempertahankan. Topi yang Kaka Grizzly buat. Apa yang diminum? Oh, daun teh. Oke, sekarang kita masuk ke lagunya ini. Bololeng Grizzly. Performa Grizzly Musik. Oke, oke, oke. Ini jam minum sore, beta seng mau mangkira dolo, jadi jangan ale kore-kore, mama mana. Kawan-kawan, ini bahasa-bahasa Ambon mangkera dan kalian akan temukan bahasa-bahasa Ambon yang lainnya dalam lirik-lirik Kaka Grizzly ini, karena saya suka dengan dia, dia selalu angkat hal-hal yang unik dari Ambon begitu. Keren sekali, Kaka, salam hormat. Memang gogos enak, beta jua tau aji enak, apalai pulu sirikaya, pulu tunti deng sirang gula. Kawan-kawan, keren sekali, keren memang, enak. Saya juga pernah makan yang Kaka Grizzly bilang ni, pulut sirikaya. Teman-teman kalau yang di Ambon bisa beli pulut sirikaya yang enak tu ada di Jembatan Batu, di Benteng. Promosi sedikit. Sadap memang. Sari putih dalang isi pisang, mawali manis-manis kal gigi taripa. Jang lawan Latuhalat kal goreng sukong. Pulu wei, minta. Sebentar, sebentar. Memang betul, kalau Latuhalat itu terkenal sekali dengan sukong. Sukong. Bisa bakunya datang jong sampe Ambon. Sio tata e, aer mulu pung balandong. Batatas goreng, goreng tipis-tipis. Sadap, enak memang. Minyak kong tiris, lakas mi goreng, racik padis-padis. Jang talo brani cilis, kala buntu takiki. Sadap memang. Goreng manis-manis tapi beta cuma mo minta. Jang minong teh sore. Keren, ya. Seng mau mangkira dolo. Jadi jangan ale kore-kore. Asik. Nona-nona Ambon yang cantik-cantik tidak kalah. Asik. Asik, ini memang asik. Asida, saya suka skali dengan Asida ni. Kita bisa dapat Asida ni memang bisa dibuat, tapi waktu yang paling pas untuk dapat Asida itu seperti kemarin, bulan-bulan puasa ni, saudara dari Salam yang suka membuat ini. Saya suka skali dengan Asida. Keren skali Kaka Grizzly punya musik video ni. Ada jua cucur basar. Lalu ada kontol mabo. Wuh, sadap. Angka nama kontol mabo. Jangan tako akang manis lombo-lombo. La tada papacis. Wuh, Kaka Grizzly. Sadap, ale sadap, bung. Macam dorayaki Portugis. Ada tu paneku. Kalo ijo isi uti, coklat isi fla putih. Ada tarlabu, makang rabu-rabu. Kalo makang dingin lebe pas makang kue yabu. Lalu sagu keju, keju campur sagu. Tapi ada jua sagu dorang tumbu-tumbu. Nah, sagu tumbu. Ah, sedap juga, sedap. Tamang bahagia. Bahagia. Nah. Sadap memang. Si Noli deng si ampas tarigu. Weh, weh, memang. Semua makanan-makanan khas dari Ambon, bukan saja dari Ambon, kawan-kawan. Ini sebagian besar dari Maluku untuk keseluruhannya. Keren. Hei, sadap. Jangan lupa minum teh sore, basudara. Oke, siap, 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 siap. Abis ini beta minum teh sore juga ini. Sedap. Asik. Nah, lah, terakhir. Bos seng kuat lai, seng kuat angka poro lai, talalu berat. Tinggal batalantang sa di situ. Sapu-sapu poro barang su talalu barat. Danke for. Oke, baiklah. Oke. Dan yang Lohi is Gaya lima. Habis itu ini video-video yang dia buat ini. Iya. Belanja di pasar kapan ya? Iya. Asik ini, asik, asik. Katong nikmati dulu ini. Sore ka balong, basudara, jang lupa ngopi. Siap. Wajib. Pake ami. Ada wajib sini. Iya, itu dia lagu Bololan dari Kaka Grizzly. Kawan-kawan, jika kalian suka dengan lagunya, kalian bisa cek, ada linknya di deskripsi. Aku taruh linknya di deskripsi. Salam hormat buat Kaka Grizzly. Saya sangat suka dengan lagu ini. Sampai kita ketemu di video-video reaction selanjutnya. Salam hormat buat Kaka Grizzly. Saya